Après la 70 qui puisait son inspiration dans la production motocycliste américaine des années 70, la 75 nous propose de traverser la Manche. En hommage au triomphe des 60s et notamment à la TR6 sauce scrambler popularisée par Steve McQueen, la Mash 75 invite à la grande évasion. Si ce nouveau modèle ne reprend qu'une petite partie des transformations propres au Scrambler, en l'occurrence les pneus à crampons et les garde-boue surélevés, esthétiquement la recette fait mouche. Le silencieux saucisson, le réservoir à deux couleurs avec ses fameux tank pads, le drapeau britannique sur les caches latéraux et la longue selle striée donnent un ensemble équilibré et très flatteur. La 75 reprend la recette à succès de sa devancière, une base mécanique simple et économique rehaussée d'un habillage vintage. Le cadre et la motorisation ne changent pas, on note toutefois des évolutions notables avec l'arrivée d'un disque à l'arrière en remplacement du tambour, d'un disque avant au diamètre plus conséquent, d'une fourche inversée qui passe de 35 à 38 mm de diamètre, d'un réservoir plus volumineux et de jantes de 17 pouces au lieu de 18 à l'avant et 16 à l'arrière. Très accessible, la Mash profite d'un poids plume de 99 kg et d'une faible hauteur de selle pour offrir une facilité de prise en main redoutable. Son moteur 4 temps à air de 11,6 chevaux montre un bel entrain au passage du feu vert. Capable d'atteindre les 100 km/h sur voie rapide, ce bloc génère toutefois des vibrations à haut régime. La selle offre un bon niveau de confort, la position à l'ancienne ne provoque pas de fatigue excessive et les amortisseurs font leur office dès lors que la route ne se dégrade pas trop. Le freinage se montre progressif et le disque arrière très dosable permet d'asseoir parfaitement la moto en courbe. Enfin, le réservoir de 14 litres et la très faible consommation du monocylindre permettent d'atteindre les 450 km d'autonomie. Incontestablement, la Mash 75 est une belle invitation à rouler atypique et économique.